Gentis, muitu bon dia, muitu boa tardi y muitu boa noiti, tudu algen na fuzu oráriu diferenti. Es li é anúnsiu di Prizidenti da Repúblika toma un disizon ben rápidu pa ki ileison ser 17 di maiu. Mpd fazeba pruposta pa prinsípiu ki é primeira semana di mês di junhu y Francisco Carvalho pidiba pa serba 19 di abril. Nton es li djenti é muitu inpurtanti u ki N sa ben poi nhos pur kauza data dja sta markadu mas li na Merka inda kresh o ke resensiamentu fetu pa kes reprezentanti ke PAICV e MPD inda ka dikore sa so na konsuladu di Kabu Verdi na Europa sa kore ku normalidadi nton gosi li é mumentu ki N ta pidi tudu nhos pa nu ben reforsa kanpanha. Purki gósi li data dja sta markadu, gósi go kada un di nos nu faze nos trabadju. Primeru nu ta obi José Maria Neves ta papia, pa dispôs pa N pasa nhos un poku di instruson sobri es kanpanha. I tanbe oji, en prinsipiu, N ten un live ku Gracelino Barbosa, ki sa ta ben fala-nu sobri risensiamentu na Merka. Mas es live li ki N sa ta faze é muitu inpurtanti pa ki tudu kabuverdianu ten asesu a informason. Nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta i pasa informason pa más algen, nhos tag nomi di algen, Es live li porque é muito importante. Data dja sta markadu. Xa-m ben konpartilha live primeiro antes di N da un karker pasu pa N pode ten más algen na live. Tudu algen tag nomi di algen. Kel disparati entri gera di algen ta briga pa PICV, kel otu ta briga pa MPD dja kaba. Gosi nu ka ten ki briga data. Dja sta markadu, ok? Djentis, nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen, nhos meti más algen na live. Tudu nos nu sta li na un trabadju konjuntamenti pa ben di kuzê? Pa ben di nos Kabu Verdi. Djentis, tudu algen pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Ki N ta pidi nhos, tudu mundu, pa konpartilha es live li. É muitu inpurtanti tudu algen pa konpartilha es live li. I sima N sa fla nhos, N ten un live oji, N ten un live oji ku Gracelino Barbosa Nene. Nhos sa ta obi? N ten un live oji ku Gracelino Barbosa Nene ki el nu sa ben fala sobri resensiamentu ali na Merka. I algen ki sta na Europa, pa tudu mundu konpartilha es, es pekenu live ki sta li sin. Nhos para li so pa N pode vira kamera pa fika midjor pa tudu algen konpartilha es live. Gentis, tudu mundu pa konpartilha Es live li, nhos para N konpu nha nha kuza li, purki data dja sta markadu, ka ten leviandadi, nu ka sta ben pirdi tenpu ku data. N ta pidi pa tudu algen konpartilha es live, tudu algen pa konpartilha, tag nomi di algen, pamodi nu sta ta ben, nu ka sta ta ben pirdi tenpu. Ku ku leiti diramadu dja sta dje nu ten ki ta sigi pa frenti tudu algen tag nomi di algen txoma algen pa nu pasa informason djenti N ta poi vídiu di José Maria Neves ta anunsia data N ten ki konpartilha pa más algen pamodi N ten txeu algen txeu grupus ki ta kre sabe Sobri es informason, txeu algen inda sta detadu li na Merka, talvês, ô e ba trabadju inda e ka ten informason. Mas objetivu é di nos tudu trabadja pa ki tudu ten informason. Ok, gentis? Pa tudu algen trabadja pa ki nos tudu ten es informason. Tudu algen pa konpartilha. Pa tudu algen konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. N ta pidi nhos favor, N ta pidi nhos favor. Pa tudu mundu konpartilha. Gentis, xa mi N kumesa live, ken ki ken ki sta pode odja pa nu faze es onda li? José Maria Neves oji dja pronunsia ki ileison ta ser 17 di maiu. Oji é 19 di janeru, nu ten fevereiru, marsu, abril, Fevereiru, marsu, abril, maiu. Nu ten 4 mês pa nu trabadja. Ok? Xa-m poi vídiu primeru pa nhos pode odja, pa nhos pode intende ben kuzê ki N sa ta fala nhos li. Pa tudu algen, konpartilha es live para li. N konpartilha pamodi un algen dja pidi-m pa N konpartilha-l pa manda-l el. Nton xa-m odja y Gentis pa tudu algen konpartilha purki kel é muitísimu inpurtanti. De 2026. Nu en obi. Teremos as eleições legislativas a 17 de maio de 2026 e teremos as presidenciais a 15 de novembro, com a possibilidade da realização de uma segunda volta a 29 de novembro. Teremos as eleições legislativas a 17 de maio de 2026 e teremos as presidenciais a 15 de novembro, com a possibilidade da realização de uma segunda volta a 29 de novembro. N ta torna ripiti-l, gentis, N ta torna ripiti-l. Teremos as eleições legislativas a 17 de maio de 2026 e teremos as presidenciais a 15 de novembro, com a possibilidade da realização de uma segunda volta a 29 de novembro. Gentis, nos foku é legislativa, es, nos objetivu gosi li é legislativa, ok? Di prizidensial N ka sa priokupa kel ku data, Nha priokupason gosi li é legislativa purki é guvernu ki ta diministra y é puder ezekutivu di un país. Kazu di nos ki é Kabu Verdi ki nos sistema pulítiku é baziadu na simi-prizidensial ô mistu ki é guvernu ki é puder másimu. Agora, nu ka pode perde ténpu go ku diskuti data. Nu skese di diskuti data. Óra ki bu nase, ka ta fladu, bu ka sa ta briga, es ka sa briga go pamodi bu divia nanseba na otu dia, ka na kel dia, pamodi dja es ta nansedu. Nton, kuzê ki N kre pidi tudu nhos kabuverdianu, es mumentu li é un mumentu di trabadju. É ka trabadju fíziku, mas é un trabadju mental i spiritual. Purkê ki N sa fla nhos es li? Sô ten vizon, sô akredita, sô ten speransa, sô ten fé, ka ta funsiona. Nu ten ki ten planu pa nu pode inplimenta pa konki nos vizon, nos speransa, nos fé, nos sonhu pa konklui. Nu ka pode fika gósi li ta perde ténpu ku diskuti ku algen di mpd. Nu ka pode tene ténpu gósi li di briga ku algen di mpd. Gósi li é ka PAICV ki sta en jogu. Ki sta en jogu é nos família. Purki non pamodi bu sa ta apoia Francisco Carvalho, bu ta kridita na Francisco Carvalho ki bu luta y bu planu. ka pode izisti. Nau. Anos nu ka debe priokupa ku Francisco nes mumentu. Nu debe priokupa ku kuzê ki kada un di nos ta faze pa kon ki nu ten más aderênsia di algen pa nu ten un vitória kualifikada sima sondajen da Francisco. Francisco tene mais de 75 por sentu di votu asima di guvernu di mpd. Guvernu di mpd o partidu di mpd aes es ka kre maioria kualifikada. Nhos obi ben kuze ki N sta fla nhos li. Mpd sa ta ben perde diputadu tudu na Europa, es sa ben perde diputadu tudu na Afrika y es sa ta ben perde tudu 2 diputadu di Amerika. É 6 diputadu ki paicv ta ganha na diáspora. Nton, nu ten ki da-l maioria kualifikada, purki diáspora é un só. N ta pidi pa algen ki sta na Senegal, algen ki sta na Giné, algen ki sta na São Tomé, algen ki sta na Mosanbiki, algen ki sta na Angola, tudu kabuverdianu ki sta spadjadu dentu di kontinenti afrikanu. É ka pamodi nhos sta na Áfrika, anos nu sta na Europa i na Amérika ki anos é diferenti. Nos tudu sai di nos país, nu sta fora di nos país, ma país Kabu Verdi ka sai di nos. U ki N kre pasa es mensajen li, muitu inpurtanti, ka nu ben perde tenpu ku José Maria Neves, ku data ke poi, ku data ke ka poi, ku dexa di poi pa fika ta leba ku el, pamodi kela is gonna drain your brain. E ta stresa-u, e ta seka-u bu menti, e ka ta xa-u prugridi, prugrésu. Prugrésu é óra ki bu sa ta odja frutu di bu trabadju. É kel-li ki ta fladu prugrésu. Sô bu tene, xa N djobe un simenti, N ten ki tene un simenti. Kel simenti li di pésigu, N tene li. Na kel simenti li, sta un pé di pésigu déntu del si N pô-l na txon. Má si N ka pô-l na txon, N ta fika kel na mon. Abo ku Francisco na kabésa, bu tene simenti. Si bu ka poi simenti na txon, bu ta fika mo mi ku kel simenti li na mon. Ok, pé di pésigu, pé di pésigu, N tene pésigu, N tene pésigu, N tene pésigu. Ma pésigu sta déntu del. Abo Francisco, mudansa ki bu tene na bu kabésa, bu ten ki simia-l, bu ten ki planta-l, bu ten ki rega-l, bu ten ki kuida del, bu ten ki trabadja nel pa el krese, pa el da frutu, pa konkri outru simenti da na txon. Kuzê ki N krê fla nhos? Kel simenti di pésigu li, óra ki N pô-l na txon, el ta nase un pé di pésigu, el ta pari monti pésigu. Tudu algen ta kume pésigu, má si ta torna poi simenti na txon, ker dizer, nu ta ten un florésta di pésigu ki sta déntu di kel un simenti di pésigu li. É móda un algen ten un kabra. El ta kria un kabra ku un boréku. Di kel un kabra, na períodu di 10 anu, el ta ten un monti di kabra. Pamodi el ta pari 2 ô 3 kabritu, ta nase kabra. Kes kada kabritu ta pari, el ta kontinua ta pari, óras ki ta topa na 10 anu, bu tene kabritu riba txada. Nton, bo ki ta apoia Francisco Carvalho, é kel-li ki N krê faze nhos un menti, pa nhos abri menti. Es luta li spiritual, es luta li mental. Bu ka meste pega mareta pa rebenta porta, bu ka meste pega faka ku pistola pa da tiru, bu ka meste ba da algen soku. É ka kel-li ki é luta, nau. Es luta li é mental, é intilijénsia. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos nes mumentu li, li ka ten PAICV. Es luta li é ka luta di PAICV, é luta di bu fidju, di bu netu, di bu bisnetu. Purki kuandu dja nu ten un líder, Kel líder pa subi puder é nos ki ten ki trabadja pa nu poi líder la di riba na montanha pa ki kon líder nu ten ospital di grasa, pa ku kel líder da-nu skola di grasa, pa ki kel líder ten ivakuason di duentis, pa ki kel ilha ten vou di Merka, vou di Amisterdam, vou di Roterdam, vou di Barcelona, vou di Real di Madrid, vou di Milano, vou di Munique, vou di Bergamo, Vou di Porto, vou di Las Palmas, vou di Canária, vou di Tenerife, vou di tudu na undi un imigranti sta kondignamenti e ta podi sai di undi ki e sta a Cabo Verde diretu. Isu ta fasilita-nu na presu di bilheti, na exsesu di bagajen, na nos família pa bai ku más konsisténsia y más aderénsia di fidjus kabuverdianu pa ba vizita Kabu Verdi, pa nu ten fábrika, pa nu ten indústria, pa nu pode ten água para todos, lus para todos, kaba ku baraka. Nton, líder é nos nes momentu li ki ten ki ser raís di líder. Un pé d'arvi sen raís el ta kai. Nton nes momentu li, no, oh, Jair, Jair Santos, Jair, Jair Semedo, skese José Maria Neves. Nhos obi li. N ta pidi tudu algen na live pa skese José Maria Neves. Nes momentu li é pa nu trabadja pa Francisco. Nu ka sta ben perde tempu ku José Maria Neves. José Maria Neves é pa presidência. Presidência la más pa frente. Nton kuzê ki N kre fla nhos? Kuzê ki N kre fla nhos, gentis? N sta dentru di live gosi li, N sta dentru di live. Dja bai? N sta dentru di live. N sta dentru di live ta faze nu. Odja un anúnsiu la ki N sta pasa. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li si ni es momentu di markason di vistu, di vistu mé, di, di, di markason di, di, para ni N poi nomi di un algen, favor li, gentis. I sô pa pode fika. I nes mumentu li di nu di nu nes mumentu li ki é markadu data di ileison, nu ka sta ben ataka Zé Maria Neves, nu skese Zé Maria Neves. Nu skese prizidensial nes mumentu li, purki nos luta é ka José Maria Neves, nos luta é rinka kel guvernu li pa es ba xinta na tribunal i pa ki es luta li ser konkluidu é kada un di nos Fala ku nos família na Kabu Verdi. Fala ku nos amigu ki nu ta trabadja djuntu. Fala ku nos amigu na ristoranti. Fala ku nos amigu na fésta. Fala ku nos amigu na rua, na otokaru, na konboiu, na aeroportu óras ki nu ta viaja, na un kalker anbienti ki nu inkontra ku un algen, nos nu ten ki faze nos kanpanha ki é pa nos. Kanpanha ka pa PAICV. PAICV ta ba faze se trabadju. Anos ke ka PAICV i nen MPD, nos é ka ninhun partidu, anos nu kre un Kabu Verdi midjor. Nton dja nu ten un lider ki é Francisco Carvalho, ki é un lider di povu. Nton, pa kada un di nos ba vota sima Osvaldo Osvaldo fla, masiva na Francisco Carvalho. I tanben ken ki inda ka risensia, ken ki inda ka risensia, bu ten ki ba risensia. Nu sa ta ben kumesa, oji nu ten un live ku Gracelino Barbosa sobri risensiamentu li na Merka. Nu ta ta ben fala purki nu sta priokupadu. Nu odja, nu ten Fevereiru, Marsu, Abril, 17 di Maiu. Abo nu sta na 3 mes i tal di ileison. Nu ka tene resensiamentu na Merka, so na konsuladu. Nu tene na konsuladu, ma nu kria pa resensiamentu staba na Brockton, na Pawtucket, na New Bedford, li na pa ben MRS, pa bai tudu lugar. Pa nu sabe, ta fasilitau purki, imajina, pur izemplu, N sta fala nu kazu di mi, si N kre resensia, N sta da nhos un ideia, N ten ki konduzi duas ora pa N ba konsuladu di Kabu Verdi pa N ba un resensia. N ten ki tra un dia di trabadju pa N pode faze es resensiamentu. I tanben konsulu di Kabu Verdi fla ki es stendi data di ora di resensiamentu, ma kel-li é ku Gracelino tudu sábadu di acho ki di 8 di 8 a 5 ora. Ma ku Gracelino i Barbosa es sa ta ben fala sobri es prosidimentu di modi ki nu debe ajuda konpanheru imigranti. Gosi li é pa bo bu faze kanpanha pa mudansa, kanpanha pa un Kabu Verdi para todos. Gosi nes mumentu li é bo é diputadu, gosi nes mumentu li é bo é ministru, gosi nes mumentu li é bo é guvernu. Não, ó Elvis, kela ka ta kontese, Elvis, skese, Elvis, kela skese, ka nu distrai, kela ka izisti. Djentis. Nu foka na kel ki nu tene. Se un se é arroz seku ki nu tene di kume, arroz seku nu ten ki kume. Nu ka ten ki pensa na lagosta. Nu ka tene lagosta, nu ka tene frangu. Elvis, skese online. Nu ka sta li na debate. Nu sta li gosi li ta fala pa kuze ki abo bu ta faze. Elvis, imajina si bu poi 20 algen vota na Francisco. Si kadu di nos poi 20 algen vota na Francisco, para alén di nos ki ta vota, imajina un vitória ki nu ta ten. Purki mpd es es pidi la na primeru semana di junhu, ta ben da dentru di kopa. Agora, nton vou ter que na abril mas não, oh, Kai Alves, bo ka ntende, nta torna poi. Gents, como otu algen ki entra live gosi li pa es pode odja komunikadu Zé Maria Neves, ok? Pa fika klaru. Nhos obi. Teremos as eleições legislativas a 17 de maio de 2026 e teremos as presidenciais a 15 de novembro, com a possibilidade da realização de uma segunda volta a 29 de novembro. Gente, Teremos as eleições legislativas a 17 de maio de 2026. 17 de maio de 2026 Presidencial Presidencial nu ka meste fadiga kel Presidencial nu ka meste fadiga kel Pa presidencial é dispos Gents Nu pasa tudu anu Ta ben ao longo de muito anos Ao longo de muitos anos ta txeu ka ta bai e planner. Na oh, Manuel Alves, nu pensa na positivo, nu ranja soluson li. Nu tene 4, aproximadamente 4 mês, 3 mês e tal, 4 mês aproximadamente. E kuzê ki nu sta na el sin li? Nu sta ta fala pamodi MPD sirkulu dja fitxa. Ka ten kau bai mas. Gosi é nos ki debe puzisiona. Mpd dja sta na reta final. Mpd ka ten kau di bai. É ti 17 di maiu. I tudu algen ki ta apoia Francisco ten ki sta resensiadu. Purki pulítika di Francisco Carvalho é un pulítika psiko-sosio-ekonómiku-kultural di Kabu Verdi. Xa-m oia kuzê ki algen sta fla li pamodi N sta na kuzê? Alô? Não, N sta na live, mo. Dja mandou, dja mandou vídeo. Ok, ma bu txoma-m. Ok. Nton, kuzê ki N kre fla nhos nes momentu li? Nu sta na un na un matu na un matu identifikadu we target the wolf dja nu identifika na undi ki wolf sta ke ke lobu nton nos objetivu nes mumentu li é bu trabadju di bu trabadja trabadju ka meste sai di kaza Nhos obi, bu ka meste ba bati na porta di algen. Gosi tudu é online. Nu sta na un mundu dijitalizadu. Nos é milísia dijital ki es fla-nu. Gosi go nu ta bira go trabadjador dijital. Kanpanha dijital, informason dijital, txoma algen dijital, papia ku algen dijital, si for prisizu faze palestra dijital, konvida amigus, kria grupus dentru di Facebook, di mensajen ki apoiantis di Francisco konpartilha ideias, leba algen ba risensia, konvida algen a partisipa, purki ku Francisco Carvalho é un pulítika psiko-sosio-ekonómiku kultural kabuverdianu. Tudu kabuverdianu ten asesu a invisti na nos téra. Kenha ki sta dentu di Kabu Verdi ten asesu de ten un loja, de ten un mini merkadu, de ten un supermerkadu, de ten un boti, de ten un ofisina, de ten u ki a el e sta predistinadu pa el e trabadja pa el da kontributu dentru di se vida i ao mesmu tenpu pa Kabu Verdi. I emigranti é un oportunidadi úniku. Francisco sa ba rinka 210 kontu. di karu a priori pa bu manda pa Kabu Verdi. Sen N fla-u di fretason di barku, sen sen bu paga freti di barku, sen bu paga alfândega. 210 kontu ki é 2100 dóla ta sta i euro ta sta anakiladu. Bu ka ten ki paga-l, ta fika na bu bolsu. Tudu bês ku manda karu bu ta fika ku 2000 i tal dóla ô euro na bu bolsu. Ki imigranti ki ka kre kel-li? Nhos responde-m. I dispôs, tudu algen ki ta manda bidon tanbê skese di troka di papel. Bu ta manda bu bidon, bu ka ten ki paga 4 kontu, 5 kontu, 3 kontu di bidon. Ka meste. Nton, ki imigranti ki ta manda 10 bidon ki ka ta kre kel-li pa fasilita? I dispôs, tanbê na troka di papel di karu é 30 kontu, 40 kontu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Imajina, bu ta paga 210, ka inda bu ta paga más 30 konta, ta faze-u 240, ten se kamion é más karu. Nton, tudu kel-li ta fasilita-nu imigrantis. U ki N krê fla nhos nes momentu, nu tene un líder ki dja djobe pa diáspora. I tanbê, Francisco sa ta leba prupósta pa déntu di parlamentu pa ki tudu imigranti pode vota na se munisípiu. Imajina, gentis. Imajina, pur izénplu, nu imajina Fogu na Son Filipi. Son Filipi ten votadu 8 mil i tal algen ki vota. Nhos imajina tudu algen di Fogu ki sta di Son Filipi déntu di Mérka rezolve na vota. E ten un influénsia grandi pa Son Filipi na Musteru. Musteru ka vota nen 4 mil algen, é poku algen ki vota na Musteru. Nhos imajina kel tudu algen di Musteru ta vota ki sta na Mérka i na Europa. Algen di Fogu ka sta sô na Mérka, i na Europa, i na tudu lugar ki es sta. Nton, kuzê ki ta siginifika? Bo ki é di Mai tanbê, imajina kantu imigranti di Mai ki ten sonhu di vota na Kanbra Munisipal, na Konselhu di Maiu. Nhos imajina? Nhos imajina go Santa Katarina, imigranti. Kel-li nunka izisti na stória di Kabu Verdi. Pa bo, bo é un imigranti, bu ten bu prédiu ô bu nogósiu ku sa pensa poi na Kabu Verdi, la na Santa Katarina, abo bu ta vive na Mérka. Ô na Fransa, ô na undi ki for, lógu bu ta ser resensiadu, bu ten txon la, bu ten tudu bus kuza la, bu ta vota pamodi kel prizidenti ta leba kon ki ten indústria, fábrika i abo ku bu prujétu ta ser aseite la. Bu ta skodje bu prizidenti ki ta benefisia-u. Purkê? Abo ka ten un pulítiku si benefisia imigranti ki família ka ta kume na el. Ma ó ku fi, ó ki bu benefisia xinês, bu benefisia fransês, bu benefisia italianu, bu di benefisia sô kes algen ki ka konxe nos téra, es es ba ganha dinheru. Anos nu ka sta ba ganha dinheru na Kabu Verdi, anos nu sa ta ba da família oportunidadi di es ten un vida kondigna. Xinês ka ta da Povu di Kabu Verdi vida kondigna. Italianus ki ten otel na Sal, es ka sta da família. Sta algen ki ta trabadja na otel na Sal, ta mora na un kuartu mariadu, otu ta mora na baraka, na Bovista. Nhos imajina, un algen ta trabadja na un otel di 5 strela ô na un resort di 5 strela, ta vive na baraka. Nton, nos kabuverdianu, nes mumentu di Francisco Carvalho, é úniku pulítiku ki izisti na stória di Kabu Verdi, un líder. ki sa ta ba leva trabadju pa kon ki nos tudu ganha ku el. Algen fla voz ka sa sai. Obi. Ó Jorge Tavares. Bu sa ta obi? Ó Jorge Tavares. Si voz ka sa sai, Jorge Tavares, si voz ka sa sai, subi volume, turn on your phone or your computer. Kuzê ki bu ta faze? Subi volumi di bu tilifóni ô di bu konputador. Ami N ka ten nada di faze pa mexe na bu tilifóni. Vós sa ta sai i ami N sa ta obi-l li, ok? Kel-la é ka prubléma. Djobe si bu ta rezolve bu prubléma la ku bu tilifóni. Agóra, kuzê ki N krê fla nhos nes momentu li? Data dja sta markadu. Bu krê disparati? Bu krê kai na ratoera di mpd? Bu kre kai na géra di mpd? Bu kre kai na dizusperu di mpd? Bu kre barbari djuntu ku mpd? Nau! Anos nu ka ten nada a ver ku es. Anos nu ten a ver ku kuzê ki kada un di nos nu ta faze nes kanpanha li pa nu pode. Ten kel benefísiu ki Francisco ta da a todos os kabuverdianu. Pamodi si oa ten fábrika na Kabu Verdi, kuzê ki sa ta kontise? Txeu koitadu ki sa ta vive na lixera, ki sa ta vive na pobreza, na mizéria, ki sta na álkua, na droga, dja el ta pode ba trabadja na fábrika. Nha sa ta odja? Txeu, nu ta ten fábrika di konserva di peixi, fábrika di, di produson di sal. Pamodi ki Brava ka ten fábrika di produson di sal? Pamodi ki Fogo ka ten fábrika di produson di sal? Pamodi ki São Vicente ka ten fábrika di produson di sal? Pamodi ki Santo Antão ka ten fábrika di produson di sal? Si tudu é dentu di mar. Sal ki ta da na mai, sal ki ta da na Ilha do Sal, é di mar ki sta la. Nu sta riba di diamanti branku. Un diamanti, un oru ki ka ta kaba, nen si nu, nen si nu kre kaba ku sal na Kabu Verdi, nu ka ta kaba, anos é dentu di sal, anos é dentu di mar. I dispos, Francisco é un omi ki ta skuta, é un invistigador. Nton, Francisco ten ki leba un pulítika agráriu. Kual é métodu di pulítika agráriu? Industrializa o mundu rural, ki ninhun ministru na Kabu Verdi ka faze. José Maria Neves faze kel barajen. Kel barajen ki Zé Maria Neves faze é un é di extremamenti inpurtánsia di Francisco ben da kontinuidadi di uza es barajen li ku más putensialidadi. Kes barajen ki ka sa ta faze un trabadju dretu di barajen ten ki ser retifikadu, ka pa ba distrui, retifikadu, faze disenalizason di agua di mar, inplimenta poi agua na ribera. Djentis, tudu prubléma ta kaba. Txeu algen ki sta déntu di praia ta ba pa fóra. Pamodi la ta ba ten industrializason. Óras ki N fala nhos na industrializason di kanpu, é kenha ki sta ba industrializa kanpu? É fransês? Nau. É italianu? Nau. É purtugês? Nau. É xinês? Nau. Nau! Kenha ki é agrikultoris na Kabu Verdi? É badiu di fora, ó kes imigrantis di imigrantis mesmu, e agrikultoris di Santu Anton, di São Nicolau, di Mai, di kes kada kada agrikultor é nasional. Nu ka ten un agrikultura internasional na Kabu Verdi. Nu ka ten investidoris na agrikultura internasional e nasional. Kuzê ki ta ba kontise? Nhos odja un putensialidadi. Tudu fidjus di agrikultor, família di agrikultor, bo ki é di Somada, bo ki é di Santa Krus, bo ki é di Tarrafal, bo ki é di Kalheta, bo ki é di ki é di Fogu, bo ki é di Santu Anton, bo ki é di undi ki bu sta, ku disalinizason di agua di mar na transforma-l na agua dósi. Nhos imajina, abo dja bu ta poi un fábrika di konserva di sinora, di konserva di tumati, di konserva di sumu di koku, bu ta pode faze di tudu mangi, tudu produtu. Kuzê ki bu ta faze? Bu ta stagna êxodu rural. Stagna ker dizer bu ta para pa mon di obra sai di kanpu pa ben pa sidadi. Ningen ka meste ben Merka, ningen ka meste ben Europa, ningen ka meste ba imigrason. Si bu ten bu ganha pon bu vida, un vida kondigna da Kabu Verdi. La bu ta ten dizenvolvimentu di kumérsiu. Ta abo txeu imigranti ki sta li pode poi kes truck, kes uma kamion di karega produtus. Tudu kes imigranti ki ten li na Merka pode faze investimentu nel di transporti. Pamodi Merka ta dizenvolve, Europa ta dizenvolve ku transporti di produtus. Si tudu kes konti, si tudu kes enpreza ki ten kamions, kes uma treladus, fla oji Nu sta ta para un mes fomi ta moredu na Nova York pamodi mo ki kumida ta txiga Nova York? Nova York ka ten horta pa aguenta tudu algen, ka ten kondisons. Nton, Nova York ta alimenta produtu ki ta ben ki ta ki ta exportadu pa la dentru di Merka, ki ta ben di di Flórida, di Miami, di kes lugar mas kenti, di Texas, ki tudu é kamion ki ta disloka. Gente, é kamion un tras di otu. Na Filadélfia, é tudu lugar, Pennsylvania, Tudu lugar. Nton, na Kabu Verdi, kila ki ta kontise dentu di ilha di Santiagu. I un koisa, Francisco foi ta poi barku 500 skudu. Kuzê ki nos imigranti nu kre? Ano nu ka kre pa guvernu da-nu dinheru. Ano nu ka sa ta ba pidi trabadju. Ano nu sa leba trabadju. So ki duranti tudu kes tenpu ki pulítikus di pulítikus di Kabu Verdi, sistema di Kabu Verdi, nhos sabe kuzê? É ka dexa-nu da nos povu trabadju. Pulítiku ta vive di pidinti. Kabu Verdi, tudu país, si nu kre un Kabu Verdi midjor, djentis, nu ten ki luta gosi li. Si bu krê oja transformason, bu ten ki luta. Se pamodi? Un país ka ta mididu pa se spasu jeográfiku. Un país ta mididu pa se PIB, Produtu Brutu Internu. Bu pode ser un país pikinoti, ma bu ten un produtu internu moda Japon. Japon é pikinoti, ma Japon é puténsia. Percebe pamodi? Pamodi se produson é asima di nível di se spasu jeográfiku. Nton, Kabu Verdi, nos pa nu pode ileva Kabu Verdi, Imigranti ka ten ki ba da ningen prezenti, manda sapatilha, manda kalsa, manda kel-li, óra ki ta bai leba tilifóni, kel-li, kel-la. Nau! Imigranti ta bai ta poi un enpreza di kumunikason na Kabu Verdi. Imigranti, sapatilha, bu ta poi loja di benda di sapatilha Nike ô reprizentantis. Dispôs, bu ta poi imigranti ka ten ki sa ta preokupa ku leba fiu d'oru pa da algen, pa da dinheru. Nau, mi N ka ta da-u dinheru. Imigranti ka kre da povu dinheru. Imigranti kre poi povu di Son Visenti ta trabadja. Nu ka ten ki ba ajuda povu di São Vicente. N ten un vídiu ki N ka kre mágua algen di São Vicente. N ka kre mágua algen di São Vicente. Ma algen di São Vicente ka, me, ka merese nos ajuda monetáriu. Nhos diskulpa-m. N ten ki para li sini pa nhos ntende. Francisco ta konbate tudu kel-la. Francisco ta konbate tudu kel-la. Kuzê ki ta kontise? Nhos repara, a 4 mês atrás, São Vicente sa ta txoraba água, sa txoraba arroz, sa ta txoraba fijon, sa ta txoraba ropa, sa txoraba sapatu, sa txoraba koltxon, sa txoraba tudu kuza. Ti se ba ba da-s frijidera, se ba leba-s frijidera, fogon, koltxon, saku simentu, ki e pidi dinheru na kuza. Ma N ka sa ben entra na kel onda di se ba li, pamodi kel-li é sô un izénplu ki N sta da nhos. I nos tanbe, várius organizason, ami N pidi, N manda kuazi 4 mil dóla So pa da sopa, arroz ku galinha, arroz ku tudu, kanja, pon i, i akeli nha organizason. Ten un, Zé Luís bai ku monti di dinheru, Seba bai ku monti di dinheru, guvernu dadu montanha di dinheru, povu fika kel mê. Kuzê ki ta kontise? Na 4 mês, prizidenti di kanbra da 5 dia di festa. Onti N sa ta odjaba, ami N ka se kuzê ki algen di São Vicente tene na kabesa. N sa ta odjaba, kel koiza é maguan. Algen di São Vicente ka kre trabadja, algen di São Vicente ka kre luta pa ben di São Vicente, algen di São Vicente. Agora nhos imajina, txon es intende kel vídeo li, sta-m poi kel vídeo, sta-m save kel vídeo. Nan ka tene kel vídeo li, sta-m pol di fora. On save it, txon es save it. Gents, nde N tene guardadu xan oji. N ka se si N tene li. Nan, N ka tene li nau. Nan, nen N ka kre pirdi tenpu kel. Pamodi ta ben distraí-m gosi li, N ta kaba ta xatia. Nhos imajina, nhos imajina un ilha dentu di krizi, un ilha sen nada, mandinga, un grupu di mandinga na rua. Ta disfila na rua tudu algen ta anda. Staba más di 5 mil algen na rua ta anda djuntu ku mandinga, otu ta badja, ta fai leviandadi ku disparati pa li, ku monti leviandadi. Kel-la pa mi é leviandadi. Kel-la é ka kultura, é leviandadi. Purki un povu debe vive di produson. Ka debe vive di leviandadi, di bisti di kel-li, di kel-la, kada un di se manera, ka? Agora nhos odja un situason, 5 mil algen ta anda djuntu ku batukada, agora N fla sin, 90 pur sentu di algen ki sta la, tudu sta na dizenpregu. Nhos sta ten un situason, Francisco, óra ki Francisco ganha, e ka sa kondena algen di Son Visenti, nau. Tudu algen di Son Visenti, imigrantis ki sta li na Merka, na Europa, na tudu lugar, bu ta pode ba poi fabrika, trabadju pa kes algen ki sta na Son Visenti la ta vive so di festa, pa es pode ten un trabadju di es ganha pon. É kel-li ki nu meste. Pamodi prizidenti di Kanbra di Son Visenti ka sa ta da nada pa povu di Son Visenti. Kuzê ki el sa ta da? So festa. Komu povu sta duenti, povu é koitadu, povu sta intoksikadu, povu é addict. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Es 17 di maiu ki ten ileison li, é ka pa nu spera la 17 di maiu. É un mumentu krusial ki bo ki ta apoia Francisco, bu ten ki konsigi papia ku tudu bu familia na Kabu Verdi, pa bu fla si, nhos odja li, nhos odja, ami dinheru N ka tene di N sa manda-u, vida sta mariadu tanbe na stranjeru. Kuzê ki nhos debe faze? Nhos vota na Francisco Carvalho, purke ku Francisco Carvalho ki N ta ba poi loja, N ta ba poi ristoranti, N ta ba poi koiza, i tanbe nu ta odja manera di modi ki nhos tanbe nhos ta ten kondisons pa nhos ten investimentu. Purke nu ka kre manda nhos dinheru pa algen na Kabu Verdi, Kabuverdianus i Kabuverdiana. Nu ten dos kabuverdianu. Nu ten un kabuverdianu trabadjador, nu ten un kabuverdianu parazita. Pulítikus di Kabu Verdi kria un ajenda, inkonsientimenti ô konsientimenti, ma N ta konsidera-l inkonsientimenti pur kauza when we have a lack of knowledge, we, we be ignorant. You know, the ignorance is very expensive. La ignorance c'est très, comment tu dis en français, c'est coste beaucoup d'argent. C'est comme ça tu dis en français. Ah? Nton, ignorância kusta un balúrdiu di dinheru. Óra ki bu tene un governantis ignoranti, mo é afronta. Bu ka ta ten avion, bu ka ta ten barku, bu ka ta ten ospital, bu ka ta ten evakuason, bu ka ta ten trabadju, bu ka ta ten oportunidadi, bu ka ta ten skola, bu ka ta ten saúdi, bu ka ta ten nada. Pamodi bu tene un ignorantis frenti di país. Ignoranti é ka di kaba skola. Kuandu bu ka ta anda ku ku Spiritu Santu, kuandu bu ka ta prokura Deus, kuandu bu ka ta louva Deus, é muitu inpurtanti. I nton, kuzê ki N krê fla nhos ki é muitísimu inpurtanti? Sen Deus, nu ka ta ba ninhun lugar. I es govérnu li é kóntra Deus. Bo bu ka ta poia Francisco Carvalho pamodi é Francisco Carvalho nau. Si era otu algen ki tinha o mesmu ideia, ki sa ta pensaba na povu, ki sa reprezentaba povu, ka inporta el é di ki ilha, e si é altu o baxu, o gordu o magru, o pretu o branku, era ku el ki nu staba. Si era Alex ki staba na lugar di Francisco, era ku Alex ki nhos staba. Si era João, Manelo, Pedro, António, u ki for, es staba ku, nu staba ku el. Nton, Francisco, he have a gift. E ten un gift. Gift, e ten un simenti. Ki kel simenti é un Cabo Verde para todos. Nton, por isso ki N kre fla nhos es kuza li. Li ka ten nada a ver ku PAICV. Li nu ka ten nada a ver ku PICV. PICV ten ses militanti, e ten ses ekipa ki ta trabadja. Anos nu ka ten ki briga ku PICV, nu ka ten ki nada ku PICV. Anos nu kre odja agua na tornera, nu kre odja kumida na mesa, nu kre odja tudu kabuverdianu ta trabadja ta ganha un pon. Tudu kriansas ta ba skola. Nu kre odja tudu rabidantis, kumersiantis ta pode faze ses nugósiu vida normal. Nu kre odja jovens ki sa ta bai pa droga, pa álkola, pa prostituison, pa ten un kondisons di es midjora ses vida, pa kadia ki é di 700 algen. Odja un guvernu di Ulisses Correia Silva. Nhos sabe ki kadia São Martinho kapasidadi di 700 i tal prezu. Nhos sabe kantu prezu ki sta na kadia na São Martinho? Ah, nhos sabe? Sa kuazi ta, eh, se ka kudadu ta txiga 2000. Nton, kuzê ki N kre fla nhos muitu inpurtanti. Francisco é sol, é luz di koitadu. Francisco fla na São Vicente, é sa ta ba tra tudu baraka dentru di São Vicente. São Vicente ten Mais di 2000, era 2000, ma ku Ulisses Correia Silva e aumenta. São Vicente ten mais di 2000 kaza di bidon. Nhos sabe kuzê ki é kaza di bidon? Txeu algen ta odja kaza di bidon. Nhos ka sabe ki prubléma é ka kaza di bidon. Si kel kaza di bidon Sima na Merka kaza é di madera, si kel kaza é di bidon, ten fosa, ten lus, ten rua, ten internet, ten tudu kondisons di vive dentu di kaza di bidon pamodi é fetu di bidon, era boa. Ma un kaza di bidon na Son Visenti é ka ten rua, é ka ten sgotu, é ka ten fosa, é ka ten kuzinha, é ka ten lus, é ka ten agua, é ka ten nada. Agora nhos imajina, é un lar Ku Ulisses Correia Silva 10 anu di mandatu, gentis, é kritiku, 10 anu di mandatu di Ulisses Correia Silva. Gentis, ta da-m ti pezu na boka pa pa un algen vota na Ulisses. 10 anu e kontinua na kaza di, di bidon. É normal? Nhos responde-m. E kontinua sen agua, sen lus, sen sgotu, sen redi, sen, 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 sen fosa. Sen nada, e kontuina pior pamodi vida bira mas kar. Kabu Verdi, ku Ulisses Correia Silva, e sta kuartu país ku vida mas karu na Afrika. Nhos imajina algen ki ta mora go na bidon, na baraka. Nhos imajina é modi? Nhos imajina é modi? Não, nhos responde li. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Nhos ka sabe kuzê ki N papia ku nhos. Pinga di mo, é, São Vicente é riku, mas sta na pobreza. Abo li, u ki nu sa ta ntende, ami N ka kontra São Vicente, nau. Povu di São Vicente meste oportunidadi. Xa-m xa-m leba nhos un poku pa tras di São Vicente. Algen ki ka konxeba São Vicente ta konxe São Vicente gósi li. Ami N ba São Vicente mininu. N ta sta na Maderalzin. Maderalzin é pegadu ku Morada. São Vicente tinha Sokol. Não, Sokal. São Vicente tinha Porto Grande, tinha Falcões, tinha Sumol. São Vicente tinha escola técnica. São Vicente tinha campo de futebol, grupos recreativos de futebol, de basquetebol, de handebol, potência de Cabo Verde. São Vicente era um Europa. São Vicente que ta dá licença, se bu quer tem um uma célula, cédula marítima, era lá São Vicente que ta tra. Txeu algen di ilhas, di otu ilha ta fazeba karta di konduson na São Vicente. São Vicente tinha skola avansadu. São Vicente era un Europa pa un algen di praia ba pasa féria la São Vicente. Imajina go mi di mai, pa N sai di mai pa N ba pasa féria go la São Vicente. São Vicente, São Vicente tinha produson di konserva di, di, di peixe. São Vicente tinha go produson bolaxas, pon. Ami na mai ta mandada pon di São Vicente pa mai, pamodi nhas djentis ta, nu gosta di pon di São Vicente, nhas djentis ten kondisons. Nton, São Vicente tinha ti ropas ta fazeba. São Vicente de Cabo Nave era ban, porto era ban di barku. Era trabadju ki ka ten nada faze dentro de São Vicente. Algen ta imigraba di otu ilha pa São Vicente. São Vicente go tinha go se festa, se paródia, meninas bonita, ki prasas di São Vicente, nhos obi li, prasa di São Vicente era un prasa, para di manda mozinho. Praça de São Vicente era um praça de Praça de São Vicente era um praça gente, era uma loucura. Meninas bonitas, rapaz basof, tudo alguém direto, tudo uma harmonia. Bu ta andaba ka tem um assalto. São Vicente era um Brasilim. São Vicente gosta de um inferno. Pamodi droga dja toma povu, prostituison dja toma povu, ka ten trabadju, ka ten nada. N sta fala na São Vicente. Lixu na São Vicente, bu ta atxa gosi di sgotu rabentadu dentru di sidadi ta txera fedi pamodi ka, ka ten kondisons. Inda, dispôs di es xuva ki ben li, nhos sabe ki fika más frajilizadu di ki Kantu antis di txuba ben, si txuba torna ben, ta moredu un montanha di algen, pamodi ka fazedu nada, ka fazedu bala, ka fazedu drenajen, ka fazedu planiamentu, PDF, Planiamentu di Dizenvolvimentu Urbanu, PDF, i PDF é planiamentu i dizenvolvimentu, un koza si, N skese kel kuza kuma ki signifika. Nton, kuzê ki ta kontise? Son Visenti, sima kontise na Son Visenti, es ka kri, es linpa, so linpa Son Visenti. Es atxa ki es konpo Son Visenti. Si torna ben otu txuba, ta moredu. Nhos akredita kuzê? I ta moredu en kuantidadi. Agora nu para li nu odja. Francisco Carvalho e ta ben traze kondisons pa tudu Cabo Verde. Mai, txan bai na Mai. Mai nu tinha fábrika di peixe. Pamodi ki Mai ka ten fábrika di peixe gosi li? Tudu país kel ke ten e ta e ta expandi-l, e ta aumenta-l. Pamodi ki nu ka ten fábrika di peixe? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Francisco Carvalho e sa ta ben. traze es kondisons. É pur isu ki 17 di maiu é inpurtanti pa tudu algen ba vota. 17 di maiu é pa tudu algen di li, gósi li, di oji en frenti. Primeru kuza, N ta pidi kada un di nhos gósi li, sin ki live kaba, pamodi dipôs N ten un live ku Gracelino Barbosa, ki é sobri, acho ki é meio dia, mas nu sa ta fala PDM, sim, é PDM, ta fla PDF, PDM, e Planu di Desenvolvimentu Munisipal, Planu di Desenvolvimentu Munisipal, é PDM, nu sa ta pensa na otu kuza. Nton, kuzê ki ta kontise, e gosi li, ora ki live kaba, N ta pidi pa kada un di nhos pega tilifoni, nhos kumesa di oji ta faze nhos trabadju. Ulisses Correia Silva e tene ministru, vereador, diputadus, ses kapanga, tudu kes é pagu. Tudu es é pagu. Tudu algen di MPD ki sa faze kanpanha pagu. Gentis, Francisco ka ten dinheru. Francisco ka sa kunpra-u. Francisco ka sa manipula-u. Francisco ka kre da-u dinheru ka pa el da-u mizéria. Francisco kre pa óra ki e ganha, pa o trabadja. E ta da-u trabadju. Ti bu raforma. E ta da-u oportunidadi di bu ten bu investimentu. Ki bu fidju ta kume na el. Bu netu ta ben kume na el. Francisco kre un Kabu Verdi du futuru. I MPD torna Kabu Verdi ki suspendedu di Merka. Nhos odja kantu penalizason ki Ulisses toma ku Trump, ku Merka. Primeru Merka tra-nu vistu di lotaria. Ningen ka pode djuga vistu di lotaria mas pa ben pa Merka. Dispos Merka Tra-nu vou é tops. Kabu Verdi ka pode voa pa Merka pamodi é tradu kel lisensa ki é 5 país ki ten. Dispos Merka panha faze kon ki imigrantis ki pa toma vistu nhos ba ta odja no Millennium Challenge Corporation Merka tra-nu di korporason di Merka pa nu ka konkore a Millennium Challenge Account. Nton dja sta 3. Dispôs Merka dja lonba 1500 kontu ô 15 mil dóla di kauson pa bu konsigi un vistu na Kabu Verdi pa bu Merka óra ku ba Merka Kabu Verdi ki bu ta ba toma bu 1500 kontu bu 1500 kontu. Agora nhos para nhos pensa. N ta para na kel-li ka N ta ben fala nhos di kel otu últimu li, ki é di otu vistu. Abo, kel 1500 kontu, si bu ben Merka kel, bu se kantu bidon ki bu ta intxi? Imajina bu ben ku 15 mil dóla pa bu intxi bidon. Bu ta leba más di 50 bidon Kabu Verdi. Ki dipôs bu ta faze bu negósiu, bu ta ten bu ta, bu ta, bu ta abri, bu ta abri supermerkadu, nen ka mini merkadu. Di venda di roupas, di venda di produtus ku ta leba di Merka. Agora, kel 1500 kontu ku ta dexa li, ta fika la xintadu. Pa ora ki bu bai, ki bu ta toma. Agora, ki kabuverdianu ki tene go 1500 kontu? Nen prufesor. El ka ten un prufesor ki tene 1500 kontu na konta, na banku. Ka ten un dotu infermeru ki tene 1500 kontu na banku. Ka ten un pulísia ki ten 1500 kontu na banku. Só si bu ta bende droga. Ka ten funsionárius na Kabu Verdi, nen funsionáriu di banku. Ka ten ningen ki tene, só si bu família ten dinheru ô bu ten nugósiu. Mas nen ken ki ten nugósiu, algen na na Kabu Verdi ku nugósiu ta pidi-u dinheru na stranjeru pamodi vida sta difísil na Kabu Verdi pa el mantene se nugósiu. Nton, só pa nhos ten un noson, ken ki tene 1500 kontu? É pulítiku, é veriador, é diputadus, é é é ministrus. É kes-la ki tene kel dinheru. Nton, Francisco Carvalho kre kaba ku es modernia li. Un pulítiku debe vive di se saláriu. Bu ka pode, Stadu ka pode sa ta paga-u renda, tudu kel-li Francisco sa ta ba faze antis. Ami N sa fala ku nhos pamodi oji N odja un kumentáriu, un post mutu es fla, pa enkuantu ki mpd sa so ta da kabésa na rótxa, Francisco tene kabésa na jelu. Kel é mo omi gaju di mpd ki skrebe kel koza li interesanti. El fla, dia ki Francisco tra kabesa di jelu, stankadu di pexi ta podu riba. Kel-li go essa foi boa. Kel é un militanti di mpd. El fla, por enkuantu ki nhos é mpd, nhos sta so ta ataka Francisco. El fla, tudu leviandadi, Francisco tene kabesa na jelu. Dia ki Francisco tra kabesa di jelu. Kaldu di pexi ta podu riba. Ami N ka sibi kuzê ki el krê fla kel el di MPD. Nton kuzê ki sa ta kontise li si mi? Francisco krê kondisons na povu di Kabu Verdi. Pur isu ki es 17 di maiu é un data inpurtanti pa nos. É un data di nu ileji nos líder Francisco Carvalho. Anos nen na PAICV ka nu pensa na el nau, nu pensa na Francisco Carvalho. PAICV ta ba benefisia di nos votu ki nu ta da na Francisco Carvalho. Anos Francisco ki ami é ka PAICV, ami é ka, ami N kre dexa li ben klaru, ami é ka militanti i nen ka kre ser militanti mas, ami N ka kre ser militanti pa N ser livri. Anos nu ka meste ser militanti, anos nu meste risensia da votu na Francisco Carvalho. Ken ki ser, si abo é ka militanti, N ta konselhau, primeru di tudu, ko ser militanti di PAICV, ko ser militanti di ninhun partidu, ser militanti di bu fidju, bu netu, bu mudjer, bu maridu, bu trabadju. Purki militantis sta na prubléma es ku es. N ka kre entra na asuntus di PAICV nau. MPD tanbe es tene prubléma dentru es. Tudu partidu tene prubléma dentru es, ma tudu ki sa ta luta pa kal di es sta xinta na puder. Pa nu ka ben poi nos minhoka na ses frustrason, ses prubléma partidáriu, nos é livre, nos é águia. Nton, nos águia nu ten ki odja lonji. Águia ka ta voa djuntu ku ponba, nen ku pardal, nen ku korbu. Korbu ta voa en kardumu, ponba ta voa en kardumu, i txota ta vive en kardumu. Águia ta voa el sô. Nhos sa ta obi? É moda un lion na selva. É ka meste mostra-u kuma el ten puder. Lion ka sa ba konvense-u. Lion ta odja un elifanti. Bu sabe mo ki lion ta odja un elifanti? El ta odja-l na un pratu, na un pratu kumida. Si kre elifanti é uma tamanhu, lion é pikinoti. El ta odja-l un, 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 un lanxi. É sin ki nos nu debe pensa. Pur isu ki N sa fla tudu imigranti, nes mumentu li, ku data markadu, agora gosi goi pa para di leviandadi na Facebook. Gosi goi pa para goi di nu da pa dodu, pamodi nos stratéjia, ami N ka sa spera pa PAICV ben instrui-m. Nhos obi li, ningen di PAICV ka pode instrui-u pa ben di bu kaza. Ningen di PAICV ka pode instrui-u pa ben di bu fidju. Pamodi bu própi bu autoavaliason, bu konsiénsia ta odja bu nisisidadi ki bu primu, bu subrinhu, bu família ki sta na Kabu Verdi. Bu ka meste pa ningen di PAICV ben konvense-u. Bu tene-l déntu di kaza. Prubléma bu tene-l déntu di bu vida. Nos imigranti. Nton, pur isu ki N krê fla nhos tudu ki sta li, resensiamentu, oji N ten un live mais uma vez ku Gracelino Barbosa sobri resensiamentu li na Mérka ki nu sa ta faze. Má el ta kaba ta spandi pa tudu lugar, purki kenha ki ta ta ba aeroportu sen vistu ô sen pasaporti pa ben Mérka? Nhos responde-m. Ô pa ba Europa? Nhos, nhos fla-m si algun dia nhos odja un imigranti sai di Kabu Verdi sen pasaporti. Nhos sabe pamodi ka ta sai sen pasaporti? Xa-m splika nhos. Pamodi live di Voz di Povu é spiritual ki N sa fala ku nhos gentis. N kre pa nhos pensa ku nhos kabesa. Nhos xinti-l, nhos vive-l. Abo é inpurtanti. Deus ka faze-u pa bu ser mizeriável. Agora, MPD faze-u mizeriável. Nhos oibi. Pasaporti, bu ta ten el pamodi óra ku ten un pasaporti, abo é sidadon di un país. I óra ki abo é sidadon di un país, fazemos di konta ki kel-li é pasaporti. Kel-li, bu ta xadu entra tudu país di mundu pamodi bu ten un país ki ta responsabiliza pa bo. Un kerker kuza ki kontise ku bo, es ta djuda-u na pasaporti, es ta kontakta bu país. Ma kuandu bu ka ten pasaporti, Abo é di undi? I ora ku ta txiga na frontera pa bu sai di bu país ku pasaporti, muitu inpurtanti pa omi. Kes vídiu ki N sa faze li, jenti, é ka nada no. É Deus ki ta inspira-m. Mi N ka sta li pa brinkadera no. Ami é ka Celcio ki ta sta na manipulason. Ami é ka Iza ki ta fla, Nu ten ki luta pamodi Francisco é un prigu. El nada el ka sabe, el ka ta ntende nada. É prigu pa koitadu ten midjór kumida, más agu, más trabadju. Kel-li ki é prigu? Na, kel prigu li nos tudu nu krê, Iza. Bu, bu bondadi ki nu ka krê. Odja li. Nton, óra ku ten un pasaporti, óra ku ba faze check-in, bu. Bu ta pasa na check-in. Ma bu ten ki pasa na frontera pa bu sai di un stadu pa otu stadu. Pa bu sai di un país pa un otu país. Ma pa bu sai di Tarrafal pa Somada bu ka ta uza pasaporti. Bu ka, bu, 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 dja bu intende kuzê ki N kris fla-u? Pamodi bu sta dentu di un mesmu tiritóriu ki kel stadu, tudu algen abo i kel nason. Ma óra ki bu ta sai di Kabu Verdi pa Purtugal, bu ta pasa na frontera pa bu pode dadu karinbu pa odjadu pamodi bu sai legalmenti. ku autorizason di bu stadu, pamodi si bu ka ten kondisons di sai, ki bu ten algun krimi gravi, algun kuza, es ka ta da-u kel stanpa pa bu sai, es ta manda-u pa tras. La na Kabu Verdi, es ka ta txoma txiga Purtugal. As vezis ten algen go ki tivi prublema na Merka antis ki ba Kabu Verdi, Kabu Verdi ka sabe, e ta dadu stanpa na Kabu Verdi. Ok, saída. E ta ba pa, e ta bai Merka. Ora ki txiga na Merka, es txiga skrebe na konputador, tak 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 tak, pa Merka tudu kuza é konputarizadu. Tak tak tak, e roba na loja, e faze kili kila e fuji. Nton, pega mete-l na kadia, pega mete-l na otu avion, kel otu avion ta leba-l Kabu Verdi. Rápidu, es ka ten tenpu pa es leba. Bu ka ta entra, é akordu entri stadu, pasaporti é kila. Nton go, risensiamentu, risensiamentu é moda un algen ki, si abo i ka risensiadu, é moda ki abo ka ten sédula, kantu bu nase es ka rizista-u. Si abo ka rizistadu kantu anu bu ten? Ki dia ku nasi? Ken ki é bu mai? Ken ki é bu pai? Responde-m. Responde-m. Mo ku ta da kontinuidadi na bu fidju si abo bu ka ten sédula, si abo i ka si abo i ka rizistadu? Modi ki bu fidju ka ta ser rizistadu ku bu nomi? Nhos responde mi, Abo sédula é bu primeru rezistu ki bu ta ten na bu vida. Nton, resensiamentu go é bu primeru direitu di bu skodje kenha ki ta goberna-u, ki ta toma país. É pur isu ki N krê fla nhos, resensiamentu é inpurtanti. Agora, bu trabadju nes mumentu li é sensibiliza, mobiliza algen i tanben pa ki nos tudu ba vota. Si bu faze un pasaporti na Kabu Verdi, nunka bu toma vistu, é midjor abo é sima un algen ki ka faze pasaporti. Abo fika ku pasaporti, bu ka ba ninhun kau, kel otu algen ka ten pasaporti, bu gasta dinheru atoa, bu ba faze fotu atoa, bu asina dukumentu atoa, kel pasaporti ta kaduka, bu ka ba ninhun kau. Pa ke? Ah, pa ke bu faze pasaporti, nha jenti? Ah, pasaporti é pasajen, é ta da-u fasilidadi bu pasa di un stadu pa kel otu. É moda bo, si bu risensia, bu ka ba vota, pa ke bu risensia? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Ker dizer, é un stupidez. Kuandu bu ka ten konhisimentu, abo é ignoranti. Porque conhecereis a verdade e a verdade nos libertará. Kuandu bu ten konhisimentu, é konhisimentu ki ta gia-u, é ka bo ki ta gia konhisimentu. Nton, gósi li, dja podu data di ileison. 17 di Maiu. Nu ka ten ki ben briga ku Zé Maria Neves, nu ka ten ki ben briga di mpd, nu ka ten ki perde tenpu ku algen di paicv, nu ka ten ki perde nada, pamodi bu maior partidu é bu fidju, é bu maridu, é bu, é bu, é bu mudjer, É bu tiu, é bu primu, é bu prima, é bu tia, é bu mai, é algen ki sta la na Kabu Verdi, bu amigu, bu vizinhu, bu konselhu i bu zona di undi abo bu ben. Kel-li ki é bu partidu. Pur isu ki N sta fla-u, ka nhos ben, ka nhos ben spera pa PAICV. Ka nhos ben spera pa PAICV pamodi bo é Francisco. Nau! Faze bu trabadju sen PAICV. Faze bu trabadju di bo pa bo. Bu ta trabadja na fábrika, papia ku tudu algen dentu di fábrika. Bu ta trabadja na un loja, papia ku tudu kriolu. Si bu ka risensia, nu ta ba risensia. Pol, si for prisizu, pol na karu, bu lebal ku bo. Po a risensial. Bu lebal konsuladu. Si bu sta na un ristoranti ta kume ku grupu la, bai fla jentis, eli, di faktu nos imigranti nada nu ka ten. Nu ka pode manda nada pa Kabu Verdi, nu tene prubléma. Midjór kuza ki N ta atxa nhos, nhos papia na kel asuntu. Ka nhos ba papia di kadera, di mudjer, di séksu, di di Gil, di Beto Dias, di Benfika, Porto, Sport, purki kel-la ka sta da-u ninhun kau. Dja-u ten 50 anu ô 40 anu, bu kontinua na lokura, bu fika, bu família na Kabu Verdi sa sufri. I di kada bês ki família na Kabu Verdi sa sufri, nos bolsu ta sai más dinheru. Abo pobréza di Kabu Verdi, algen di Kabu Verdi ta sobrivive pamodi nos. Kuantu más difikuldadi família tene, más dinheru bu ta tra di Mérka pa bu manda di Europa. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos é, nos nu ka krê torna nos povu, nos povu i, i, i a Sasá Marques, no, poi fotu, el, tanbê un kuza inpurtanti, tudu algen ki risensia, poi fotu di bu risibu, mostra kuma bu, bu risensia, jenti, é un direitu ki bu ten. Ka bu ben na live bu skreve-m, sô skreve-m pamodi é bu risensia. Faze bu fotu ku bu risensiamentu pa nha direitu dja sta kunpridu. Dja nhos obi? Nha direitu dja sta kunpridu. Nton, kuzê ki N sta ta fla kada un.